Ndikulandeni sono program ya lero all the way tinalanga ndine Mary Moyo. All the way ndi program imene timakhala kucheza ndi ma artists osiyana-siyana, ma public figures, komanso ndi anthu amene akupanga impact our society. So lero mu studio muno all the way from Cholo tili ndi MADA and Linda. Ndakulandani program ya lero. Zikomo kwambiri. Chaulele chambu yathu Yesu Kristu ndiso mphaso zenzimwera zikhale nayo. Timapemphera choncho ndimo ndilole ndipemphereso pemphero la mazulu ano sinanga uno ni mazulu. Mulungu wanga ndabweranso kwa inu mazulu ano ndi chithandizo cha Maria Virigoera. Tili ndi chisoni pokumbukira machimo onse tawachita lero, koma tikhulupirira chikhulupiriro cha inu. Amen. Amen. Zikomo kwambiri chifukwa cha pemphero. Zikomo. Takulandirani mu program ya lero all the way kuno ku Makosana. Zikomo. Choyambirira anthu amafuna kudziwa kunena kuti kodi MADA ndi Linda anayamba motani. Kuyamba kumapanga masangulutso, kumapanga makomedies pa social media taona ma clips osiyana-siyana. Kweni munayamba motani kufika tsiku la kuti mufike tsiku la lero. Yakhani silakupasani. Yakhani no. Okay, tsavutisane. Kuyamba kuti kuyamba ndinenza tingofotokoza kuti ngofotokoza kuyamba kwathu kuti tinayamba bwanji. Tinayamba kale kwambiri. Okay. Tila naso. All right. Komano kuti ino anthu ayambe nokudziwa kuti kuli MADA ndi Linda. Oh. Timangopanga maklipi athu maika pa status. Okay. Samba tipange maklipi tike pa status. Okay. Komano nthawi tinayitisa kuziwa kuti koma osati sitimaziwa kuti ife tikupanga zichani. Okay. Ndiye klipi yathu yoyambirira ku trend inali imene timapasana moni wa Chilombo. Koma osati inali yoyamba kuipanga imeneja. Imeneja ndi imene ina trend ina tiziwikisa kuti kuli MADA ndi Linda. Asikana abesi. Yeah. Deep voice inde. Ndi imene inayambirira kuziwika. Ndi pamene DJ Zimbabwe anatithandiza kuti okay. Mukuyenera mukhale ndi Facebook page, YouTube channel, chani kuti muzipanga cha post zinthu zanu. Of course ife tinati kungofuna kuti timaziziwa kuti ndife ma actress komanso ma writers. Chidwi chathu kwambiri chinayi choti tikhale ndi movie production amati choncho movie production yathu. Okay. So komano zinazovuta kuti ndiye tingazipange bwanji kumalawi ndikovuta. Maklipi athu aja timangopanga kuti tikungopanga basi. Ndiyeno DJ Zimbabwe ataona zanna kuti maklipi anu mukhale ndi Facebook page, mukhale ndi YouTube channel, muzipanga choncho. Kuti thandiza bwino. Okay. Yeah. Ndiye mutaona kuti mwayambano kuonika anthu ayamba kudziwani kuti kuli MADA ndi Linda despite kuti mwina video yanu yoyamba inali ya Chilomwe. Mwina anthu ena ama tribe ena anachilandira motani kati feedback ino kuchokerano kwa ma fans inali motani. Anthu ama tribe ena zimachitika kuno ndi kumalawi. Okay. Koma ena ambiri amasangalala kunena kuti mwina akuamvesera alomwe mmene amayankhulira chifukwa ena sanamvepo alomwe akuyankhula kuti alomwe amayankhula chonchi sanafikeko kuno. Amasangalala kwambiri. Okay. Of course ena zimanyasa mapangira alomwe sana. Ukakumana nawo live amatha kutukwana. Kuti siro ile asana kali ziko lilani. Siko alomwe komano sikuti ndizomvesa chisoni kwambiri. Okay, takhala kuona nditu pa social media ma platforms osiyana-siyana anthu amapanga criticize kuti MADA ndi Linda mumagwisa ntchito Chilomwe makomedi anu saseketsa. Ma criticism ngati amene wawa iniyo malandira bwanji ndi mapanga handle bwanji kuti munthu wina amene akufuna kuyamba zina akafuna kuyamba kuimba nyimbo ufuna kupanga acting mwina akalandira ma criticism ngati amene akuzopanga ndingozisiya izi koma iniyo munachoka nthawi imene mpaka namuli apapa mumazipanga handle bwanji zinthu ngati zimenezi. Okay. Koyambirira kweni. Okay. Tinene kuti klipi ija yopasana moni wa Chilomwe ita trend.
chifukwa sikuti inali surprise kuti clip ija ya trend chinali chimene ifeyo tinali tikuchifunafuna sikuti kutrenda kuja tinachitenga ngati kuti zizachitika mwangozi ndiye tinaonano kuti apapa tikuyenera kuti tikhazikike ndiye tikupangabe maclip akutrenda chonchicha tinauzana kuti tifune tisafune zimene tikupangazi kupezeka ena atikonda enanso satikonda ndizanomo ngati kupezeka kaya osatikonda achuluka koma ngati pali munthu mmodzi otikonda ife tipitirire chifukwa cha munthu mmodzi komanso tinapanga regard kuti onse ndi part ya growth yanu ma criticisms anthu okukondani onse ndi part ya growth yanu and growth yanu imakhalako kwambiri mukamapangidwa criticize chifana zoti koyambirira anthu akamakuchemerera kwambiri umatayirira taumamenya chiphidi goliro china chake ndikumbukira koyambirira kwenikweni page yathu tili ndi ma followers so 2.5 criticism yoyambirira inati watcha kwambiri inali yotani mwina anthu sitinayambane ndi munthu wina aliyense chifukwa sitimakonda kuyambana ndani tagona sitinayambane ndi munthu wina aliyense tikuzuka tipite pa social media munthu apanga post ku group sindimayiwa akuti who knows him guy who knows her imene atenga chithunzi chanthu apanga post akuti ndi ma twins akuti amapanga comedy ine ndiye sinimaonapo cha comedy zero talent ndiye ma comments ena amene amabwera pamenepo kuti komanso nanga zigwizana tiziso anangonyasa kufana ndawo timaona tipweteka kwambiri koma zinapezeka kuti mmene limakalowa zuwa tinachoka pa 2.5 tinafika pa 4.5 chifukwa changanija amatipanga criticize koma zinabweresa growth zinatipanga promote okay mwaifotokoza clip imene ikunena kuti imene inapangitsa kunena kuti anthu akudziweni kuti kunja kuno kuli MADA ndilinda imene imatrenda imene munayikonzekera mumakhala mukuchifunafuna clip imene munena kuti mapatsana mono wa chomwe pala anthu ena mwina akudziwani kumene clip imene imwina sina wapezi mwina mutango aonetsa anthu kuti clip imene inali mutani kuti nawonso asilire kumaso aone zimene mumatha inoyo ngati linda ndi MADA aone ndithu mwina akazaona kuti zimene zija zinali za edit apa aone live unani moni chabe timangopasana moni wathu mchilombo pasanani okay koseliwa kanyiwano miyano koseliwa Lido. Uma ndimene tikuchezera ndi MADA komanso Linda mu studio muno all the way from Cholo atipeza mu studio muno kuti ticheze nawo ziwiri zitatu ndatsikana amene akudziwika ndi luso la ma comedies amapanga zinthu zosiyana-siyana pa social media kudzera mu njira ya ma comedies amatisangalatsa komanso ali mu studio muno kuti timve zambiri za mmene wayendera moyo mwawo mwa comedy komanso zina ndi zina zimene atibweretsera mu program ya lero mukhale pomwepo pamene tikupitiriza kucheza ni MADA komanso Linda tili pomwepo mwatifotokozera komanso mwationetsa luso lanu anthu akudziwa kunena kuti indeli mu studio muno muli MADA komanso Linda anthu ndinu mapasa very identical munthu ongoenda sangadziwe kuti kodi uyu ni ndani uyu ni ndani nde pokhala ma twins komanso anthu awiri mu timu imene kapena mu luso limene lila comedy limene mmachita mwina kugwirizana kwanu kumakhala kutani mukakhala zoti mufuna kupanga concept kuti mufuna mutulutse zimakhala motani zimayenda bwanji how do you manage ma concept athu sikuti timavutika kwene kuti tilipo awiri chani of course ndi challenge ina yake yoti mulipo anthu awiri mwina kuti mukhale kuti mwapanga agree zimavuta komano ifeyo timavutika kwambiri chifukwa nthawi yathu yaitali ya moyo takhala anthu awiri kuchokera mimba kukula chilichonse timapangira limodzi ndese zimavuta kuti tipanga agree timapezeka tili ndi ma common interest ambiri kusagwirizana yako siku sekumalepera timatha kusiya osajambula chifukwa pabwera mkangano ndichi chimachitisa ndiyani kuti basi mbwerere mu game nonse mukhale kuti abasitiri jambula ikangolakwa pamenepo kuti basi sizimatheka so kuti okay mwafotokoza kuti mwakulira limodzi
kuyambira mimba mpaka nakufika size imene muli pamakhala nthawi ina yonena kuti mwina Linda walakwa koma blame kapena kuti punishment ikubwera kwa MADA amaipanga ndani kapena sinali imene sinachitikeko pakati pa anthu awiri nikunena kuti china chake wachita MADA koma akulandira punishment ndi Linda malingana ndi kufanana kwanu. sitinakule mopala mwapala okay ngati pali munthu mwina amene timalakwa kwathutu amayi athu koma anthu mwatisawa pali pangatidamizire kuti tinamputa iye uja sitinapanga ndenanga kwanongolo mwina akamakalipira mayi anu samasokoneza kuti kodi walakwesa chinthu cha ndiuyu kapena amangoyika ukalakwa iweyo ziwe kuti upwetekesa gulu analibe nthawi yoti asange kuti you are Linda kaya MADA ndinozi mwalakwa mmathandizana zinthu zetu basi ndiye kuti ufera gulu. okay izozo mwafotokoza kuti simalakwa eti koma tukamba nomwina mu society mu streets mukamayenda mwina panakhalako scenario ina yake kuti munthuyo anapangana mwina plan olo anayankhulana ndi Linda I don't know kuti Linda ndikuti nde anadza kumanano tsiku lina ndi MADA ndikumafotokozana zimene anafotokozana ndi Linda kuja koma akuyankhula ndi munthu wolakwika mwina ma scenarios ngati amenewo mwina ndafuna kudziwa pakuti anthu mukuoneka chimozimozi munakumanana zinthu ngati zimenezi sizingalephere zimakhala kuti pena anthu aitana zina langa zina la uyu ndimadziwa kuti akundiyitana ine zonse zina langa komano mascenario ena ake osekesa ndikukumbukira scenario ina yake mnyamata wina wake amandifuna kwa basi iye uja analasana kumane ndifeyo tili awiri nde amangokumana ndineyo ndekha nthawi zambiri anala kufika kumene mumzinda wathu nde simeyo tinali tonse tinamvanso zofanana nde Linda anazakhala kumbuyo ine ndinali pasungolo nde iye uja anaonana ngati Linda ndi amene amamufuna uja ndinamona kuti nkhope yake akumusekerera Linda nazowa kuti walakwisa nekaso nangomutuluka ngati asizako sumanifusa bwanji namudusa ndekaya unakhala nafotokoza Linda ikuti zinakhala bwanji mu situation amabwera akusekera ndena akundiyita nene MADA taimati ndiye nazowa kuti ngati wayamba kusekerera uku anakambirana zinthu ndiwo ndiye ngati iye asanamusekerere munthu uyu sakumufuna kumuchita chipongwe ndimayankha ngati MADA wafuna kumuchita chipongwe munthu simafuna kumuchita chipongwe ukanandifusa okay mwinaso situation imene inachitika vice versa kuti munthu yamafuna MADA olo amayankhulana ndi MADA nde wasokoniza wabwerano kwa Linda iwe unaipanga lando bwanji mwina situation ngati imene yoyo yokuti munthu anayankhulana ndi MADA anayankhulana ndi Linda anthu ndinofanana okay anayankhula iwe uyu wafotokoza kumbali yake kuti anazasimphanisa ndibwera kwa iwe nanga iwe situation yomweyo sina kuchitikireko koma munthuyo akufuna iwe kupita kwa uyuyo inachitikapa koma nena muyankhati bwinobwino niyo munapanga zola kuika ine munamenyera damages mapanga bwanji nena muyankha bwinobwino chifukwa sindimaziwa of course zimakhala kuti nthawi zambiri chinthu chikachitika timauzana chakuti fo anthu amanama kuti matwenzi mutha kupeza kanyowa mwana kuti matwins akhonza kupanga date mamuna mmodzi amanena kuti mutha kudyerana mamuna kaya ngati zimachitika inu sizinachitika sizingatheke chifana zoti ineyo mnyamata yakukhala kuti akundifuna ndimanena kwawo wakuti kwagwatu ina yake ndezawezeka kuti nthawi zambiri ngati nthawi zonse ngati mkulu isagwirizana naye nde kuti zakhala
basi Okay. ndekuti ineyo Akuoneka kuti koma watu ndolusa kwambiri. ndia bishop Okay, mwakamba za ku cathedral. Timata kuona imwani. Okay, timata kuona page pano paja ma social media platforms anu magamba kwambiri za cathedral, magamba zinthu zosiyana zokhuzana ndithu mapemphero choncho. Mwina mungatifotokozere kuti zimene zija zimayenda bwanji. Ena amakhala confused akaona zimene zija cathedral, akaona kuti mukulemba achina papa, mukulemba kuchani. Anthu ena amabalalika kuti kodi ndi comedy yomweyi kapena anthu asiya za comedy ayamba kupemphera. Mwina mungatifotokozere kuti zimene zija zimaziyendetsa bwanji. koma papa tunamulembapo papa tusitinamulembe koma timalemba za cathedral. Okay. Ife ndi anthu okhulupirira ndiye ukamapanga comedy sumakhala okhulupirira umakhala okhulupirira Chifukwa anthu ena akamati social media ija amaitenga ngati ya usataniki. Ya anthu osochera osaziwa Mulungu. soma ife ya cathedral timapezerapo mwayi Okay. kuti tigawe uthenga wa Khristu. So cathedral tabadwa Banja la Chikatolika. Katolika. Okay. Takula Kodi Katolika. mwina chidule akati cathedral amatanthauza chani chifukwa ina amango sakatolika sakudziwa. Mwina mungotiuzako kuti mukamati cathedral matanthauza kweni chani. Cathedral ndi likulu headquarters. Okay. Sono sakatolika okha amayuza liwu la Kula cathedral. Orthodox amayuza so cathedral. Anglikani amayuza cathedral. Mwina niyo mulindi kapena ka history kokhuzana ndi za Mulungu muchifama maoneka kuti mumazitha bwinobwino Za Mulungu. za Mulungu kuti mmachita uziyendetsa bwino mwadongosolo kapena munapitako ku sister kapena chifukwa anthu amakhala kumafusa kumati kodi anthu abwanji kapena zimakhala bwanji. Tafotokoza kale kuti tabadwa banja la Chikatolika takulanso. Katolika. Ndife ma Catholics devoted ones. All right. Takuliranso mu church kwambiri. Okay. And mwaicho 2009 tinapezeka 2009 yonse takhalapo convent. Okay. Ndi masisteri masisteri iso amatikonda kwambiri iso kwa basi. Tinaba desire ozakhala masisteri inatipezapo tifuna kuti chaka chonse tinakhala convent ndi masisteri. Okay. Ndiye zinachitika kuti tinachoka school ya Catholic. Tinapita school ina. Ndiye titachoka kumene kuja ndikupita school ina ndikumene tinakhala ngati desire yathu ija yachoka. Okay. Yozakhala masisteri inachoka. Osati inachoka mwa usatana. Okay. Tinakanga tinota chifukwa tili ku school ya Catholic ija sikuti anthu onse amagona convent koma panapezeka kuti pasankhidwa kaya panala anthu 9 amene aja kaya 7 kuti tipite tizikakhala convent. Ife tinali mgulu limene lija. Ndiye tikhala kumene kuja ndi kumene desire ija inabwera. Titachoka ku school ya Catholic ndikupita ku school ina tinakhala ngati tapangika exposing so kumoyo wina Osati liwazibwenzi tu. Okay. Umonde mene ndikuchezera ndilinda komanso MADA akufotokoza kuti zimene mazoona pa page pawo paja zokhuza cathedral zokhuza ukhristu komanso zina zotero zikubwera chifukwa cha background kumene achokera akulira banja la Chikatolika komanso 2009 anakakhalako ku convent kumene kucha kumakhala masisteri kumene amawaphunzitsa zina ndi zina za Mulungu. Iwonso anasankhidwa ngokhala gulu limodzi lopita kumene kuja ndi amadya kucheza ndi ngakhale kukhala limodzi ndi masisteri ndi zimene amachita zija zikuchokera pamenepo. Mukhale pomwe pamene tikupitiriza kucheza ndilinda komanso MADA mu studio muno. Ndi MADA ndilinda tufuna lidziwe tibwereko mbuyo pang'ono mwafotokoza kuti nthawi imene mmayamba zinayenda motere mwatifotokozera bwinobwino koma tufuna lidziwe nawo kubanja kumene mukuchokera makolo ena onse amene ali kumeneko muti ataona kuti clip yanu ija yatuluka komanso anthu ayamba kumakukondani ikuyenda ndithu clip ija anachilandira motani makamaka makolo kuchilandira chinthu choto ana athutu awa zinali motani tatifotokozeni. Kodi tuli sana iziwe. Clip yene ja sana iziwe. Zoti sefe tachuka sana ziziwe. Okay.
nde amangokhala basi kuti ndana nde amadabwa anu kuti azinzawo akwauza ana anu aja kumatisangalasa ana anu aja amaziwa ano kwinako anali mayi athu chifukwa amakonda kukhalapo tikamajambula amakonda azisuzumira pakomena kwano ndikwamakomena azisuzumira zathamangisa ndewaja anayamba nokumaziwa anazatifunsa kodi mmajambula zichani meneno anaziwa kuti tikupanga zakuti bambo athu chichokerani khale 2021 ya samaziwa konseko aziwa chaka chinochi aziwa chaka chino fuati last year kumapeto ndikumene aziwa iwaja samakhala ndi chidwi ndi foni ndi anachilandira bwanji sinadziwe pamenepo anthu akamanena iwaja anangotizolowera kuti ndachonchi kukakhala nawo ndiye kuti amakonda azikamba nkhani tiziseka ndi anthu akamauza ano akumatisangalasa iwaja amangoyankha tinazolowera kaya amaona ngati takumana ndi anthu kumsewu kuti asangalasa ndiye siku lina anazadabwa kuti ali ku Mozambique chifukwa tikuona kuli anthu ambiri aku Mozambique amatikonda mwina ifika kuli alomwenso ndi anazadabwa anthunso ku Mozambique akwauza ana watu akuika ni kupeji ndi ananu ndewaza ndi ananga kana kwadabwera iwo ajana anazakhala ndi chidwi kwenikweni ananga amatani kana kono anzawo ena anazayimbira foni asikana ali konko akuti ayi kulibe abatu hawa ni hela atu akumatisangalasa ndi tinazolowera as usual ndi anazafusana kodi madandilinda amatani pamene anapasidwa foni kumaonaona ndi abambatu amatikonda ndifani wathu sizinavute ndifani wathu komano anadandaula kuti sanaziwe kuti zizakhala choncho akanaziwa akanapeza njira yoti thandizira mwansanga kuti tikhale madolo mwina ndi zinthu zimene mwina family yanu ikupanga benefit inuyo mutajoina entertainment industry kukhala ma female comedians ndi zinthu zina zimene iwo ono pano akukhala kumazilandira kumazipeza munjira imene inuyo kukhala ma female comedians family yathu kaya mwina chaka chinawalemba makuponi koma za sikuti ngati family ndikupanga benefit tinene kuti ku entertainment industry kulibeko ma benefit kweni kumbali ya inoyo ma female ifeyo personally koma osati family yathu so tamwina mungotiuza mtundu wa maleo ufuna udziwe ma benefits ena amene mukwapeza individual I don't know we should say both individuals atipatu tauzeso ma benefits sangakupheni amawe ndovuta atu atipweteka ma benefits alipo those kuti ndambi kweni koma sitinganane kuti ma benefits palibe ma benefits alipo mwina wina amene akumvetsera program imene akuonera program imene afuna kuti alimbikitsika ndi mtsikana mwina nayenso amayesera kupanga ndi makomedi kandi kupanga acting kuyimba kumene mwina ndi langizo lotani limene mungampatse as we go towards the end of the program koma mwina kumbali ya ma benefits mungampatse mwina langizo lotani sinanga simunachoye ma benefits koma mwina mungu pereka general advice kwa munthu amene amata mwina izizi zilibe phindu akakumana ndi anthu ena mamuzo kuti izizi zilibe phindu tazisiyeni izizi zilibe phindu tazisiyeni mwina inuyo kukhala anthu muli mu industry komanso ma big comedians mwina mukhoza kumpatsa langizo lina lake kuti nayenso apeze poponda sakasaka mwana wa mulungu sakasaka sizophweka kuti upange achieve ufike pena pake because ifenso tili mu journey we are still on the journey you need to grind
Focus on your focus. Yes. Chifukwa sizophweka makamaka kumalawi kuno kwetu. Kuti unene kuti ma benefits wazibwera sikuti amabwera mwa simple. Ndikunena kuti ukangobwera ndi mtima onena kuti kuni ma benefits. Ukhonza kuzisiya. Okhabo ni mwele ichi. Azona. Okay. Uzisiye kwa ndizovuta kumano. It's worth it kupanga. Alright. Struggle. Okay, tili pomwepo. Mwina tikali ngati tabwerera kumbuyo pang'ono. Takhala kukuona ni mukupanga mwina collaborate ne ma brands osiyana. Pakati po panali na yake mati spa beauty, takuona ndithu mapanga massage atsikana muna poda kuyera bwino. Mwaera koma pene pomuna posta. Okay. So mwina mungatifotokozereko mwina zina anthu amanena kuti zimene zijazo iwaja ngati anthu aku cathedral. Massage aja sizinthu zabwinoyi. Ndizima ndionekera za mizimu. Inuyo ngati apapa mungakwanitse kumpanga munthu massage atakwita nani. Bwino. Kwanso ku cathedral kuja kukufunika massage. Okay. Anthu ajama kugwira ntchito 24/7. Okay. Akufunika massage, amake relax. Mind yawo imakhala ili exhausted. Muscles avuta nkati. So amalapa angokhala kuti ali ndi mentality yovuta. Okay. Kuti apanga understand zinthu zina bwino. Massage anthu anayambira kale kupanga na massage. Koma samaziwa kuti akupanga na massage. Okay. Tandiponde tandithowe. Amene ndi massage. Okay. Chabe kuti amaponda na zopwetekana. Paspine. Okay. Ndiyo wewe wangolowa mu field kuti ukhale pro. Zivanga izizi mwa professional. Okay. Tipitirize program yathu. Mwina ndi nthawi iti imene mati mukayang'ana. It can be mwina journey yanu you being ma female comedians. Mukayang'ana mbuyo mati pali chinthu china chake tikanangochisiya chinatichedwesa. Mukakhala machipanga ligrade kuti chakuti chatu ndi tinachedwa. Chinati chedwesa ndithu. Kapena chinati phonyesa kuti tikanafika pa kuti nsanga. Mwina ndi chinthu ngati chiti chimene mumati mukayang'ana as you go along the journey of you being my female comedians. Palibe. Life is a journey. Okay. Ndimaona kuti zinthu zimene zakhala zikuchitika. Alright. Zinali kuti ndinjira amene kuti tidusemo. Chifukwa zinakhala kuti zinangotiphunzitsa ndi kutiumba kuti tikhale nake. Okay. Monga malemba kuti zinthu zonse zabwino ndi zoyipa zithandizira kuchitira ubwino. Ubwino amwene mphonyesa. Amen. Okay. Mwina china chimene china kuthandizirani kuti mufike apa. Chimene chocho ndiye mukhoza kuchitchula chifukwa munthu ukakhala munjira yoti ukuyenda kaya ndi business kanjani pamakhala china chake as a breakthrough moment. Manena kuti okay. Moment ine tinasangalala ni mbale iyi chifukwa choti tinafikira pena pamene sitimayembekezera kufika. Mwina mungauze ku mtundu wa Malawi nthawi imene yoyo munasangalala komanso that moment ndipene inapangisa kuti mwina mtundu wa Malawi wambiri ukudziweni komanso muyambe kumapeza ma benefit acha mwachulata. Kusungira mainfo mavuto. Okay. Komano be moyo watu be pali ma stages angapo akhala zilipo zambiri. Zilipo zambiri. Yeah. Kuchokera nthawi imene DJ Zimbabwe anazatunikira kuti pangani chonchi. Imene yonse ikonza kukhala kuti inali best moment. Tinakati tisakumane ndi DJ Zimbabwe. Okay. Sibwenzi titafika pamene mulipo. Okay. Bwenzi tikungopanga struggle kuti ndiye zinthu zathu ndiye tizipanga. Koma inali nthawi yabwino. Imene tinazindikira kuti tiende chonchi. Mwina kupatula DJ Zimbabwe ndi anthu ena ati amene you are grateful kuti anakuthandizani. Prophet FT Samuel. Okay. Anatithandiza kwambiri. Alright. Kupandanso kuti mwina Prophet FT Samuel anabwera. Mwina bwenzi tisanaziwene kuti mene ino tafika tikhonzano kuchita china chani tikhonza kulowera kuti. Okay. Tingachite china chani. Alright. Komano atabwera Prophet FT Samuel. Zinthu zina zinakhala bwino. Tinayamba kuonano
comedy ija kwango ina. Okay. Nde kunabwera Prophet Ezekiel. Oh, natu ifetu. Timalumikizana datu amulungu. Atabwera Prophet Ezekiel nayiso moment yabwino. Okay. Yeah. Tinakapanga perform pa stage yayikulu kwambiri kukwimbira anthu. Okay. That was your first time. Yeah. Okay. Ngoyambirira amene anatipanga trust kuti tikhoza kupanga perform kugulu la anthu. Okay. Ambiri anali Prophet Ezekiel. Tinakapanga perform ku Komesa Hall. Kwizi wa Komesa Hall. Ndiye izazi. Okay. Ndi uzoone kuti muholomu. Anthu alimo watu ndosamba. Anthu andalama zawo. Inde. Tinazunzika tuko masiku mene. Okay. Titafika kukomesa. Tinapita ku toilet tikatenga. Anthu alama tidabo kuti akuzukazuka. Chikuchitika nditani koma tinanena kuti akulu. Tiziti chani. Koma inu chimakulimbitsani mtima ndi chani munyengo ngati imeneyo kuti tiye betiye. Tisaname kuti tinalimba mtima. Okay. Tinakapanga chifonera kuti tinauzi kuti tipange perform. All right. Ndipo tikakhala kuti kuzoa kuti anthu ake ndiyambiri choncho. Tikanakana. Chifonera kuti mene timanyamuka tinaninso ndikafilu kaja ndikamayi ndikonena kuti what if zimene amayankhula anthu zija kuti we are not funny. Ndisife ma comedians ndizo. Okay. Ndiye tikaine kugulu la anthu ngati limene lakulu anthu tizikati nawo chani. Koma tinazilimbisa mtima. Okay. Ndi chisomo cha Mulungu. All right. Tilakai. Okay, pali munthu wina amene akonera program imene inaiso amafoga amakhala ndi ma what if akamafuna kupanga china chake ndijambuleka video what if ndikhale ndi one like what if anthu sachikonda mwina mungamulimbikitse motani kupangira kuti inuyo mwadutsamo mnyengo ngati imeneyo. Ma what if samathandis. Okay. What if delays the vision? Once wapanga realize kuti mwayi wewe munjina chake. Okay. Ndithawe yoti uzuke uyambe jani yake. Yeah. Oh, isinathokoze munthu mmodzi koma anamwalira. Okay. Timama ndipweteka. Malemu mati. Tinali tichaitanidwa ku show yoyambirira. Of course sinali anthu ambiri ndiye teka Prophet Ezekiel. Okay. Yeah. Amatitenga organization ina yake kuti tikapange perform. Ndiye pene inali kuti anthu akutinena tuzonyasa zinjai inu tuma comedians ndalo mwe chambe mutiyeza zozachani. Mene muti kukana tata basi. Drama hii tibwezi. Chifukwa anthuwa siopusa ndiye kuti aonadi kusasekesa manda maife zisiye. Basi siku nimaneyo limana timafuna kubweza drama ija. Matses tinakumaneko naye kuyankhulana naye. Koma anatenga chithunzi chathu ndi kupanga post ku page yake ndikuyika awawa ndi mashasha. Kwambiri. Siku lelo kunali Christmas kwathu. Mashoda anakhala ha. Drama ijamainya mwabu. Siwa ndimene confidence abwera anapanga boost ujen confidence yaife. Koma anamwalira mati. Madandaula kwambiri. Komano zimachitika mmo. Zimu wake diwose mtendere. Komano tinapija kushow ija mwa confidence. Gati matse unauti ndi mashasha ndiye. Zona. Okay, mwibo mwaforokoza zinthu zambiri. Mwina nyengo ina yake imene inakuwawani. Ikozokhala mmoyo, ikozokhala mwina as you were going towards the journey of you being a female comedians. Inakubwetekani the saddest moment of your lives. Mene munati mukamayi kumbuke mate tsiku lija ndinasweka mtima nkhawa ndinayi nazo. Zinthu sizinali bwino. Mwina ndi tsiku litiro. Akozokhala iwe malinda ulinayo yako madaso ulinayo yake no problem. Mujane isiku nimene nasweka mtima ndili Moses. Tinalakwa ife tinamwakwira Zimbabwe. Okay. Yeah, tinalakwa. Zinthu zina zake ukala kusewe uzivomeza kuti apapana kwisandine zinthu. Amatipanga mente yeja bwino zinthu kuti onkolera chanchani. Amatikonda kwambiri Zimbabwe.
akati jesa chips cha nyama cha ndesumelo zinachitika kuti page yoyambirira iji Zimbabwe anachita kuti panga ifo timaopa timakana so tikhale ndi page anthu aziti chani timaganizana kwa negativity kama ndovuta ngeyo jana ikonza page iji ifeyo ka simeo tinaja chani mutu mwathu muti Zimbabwe sakutisama taona kungotisiya toka timakambira kungotisiya toka apo sakutithandiza tamuone choncho ndesitina kampange konzati Zimbabwe nkhawa zathu zinja personal tinafuna udolo waife timakanchosa uadimini ndani Zimbabwe kupeji ndeyo ujanali host wacha wapeji iji zinakanika ndeyo jata bwela ndikuona kuti awandea zibwane akufuna ndichoseni uadimini kwapusapo atichosa zakaya kuti peji ija siyatu tinadamdaule peji kuti ifika anthu 3,000 simasewe tinadandaula koma sitikana konzanso zinthu tinatitala kwisakala koma tinasweka mitima So that's the saddest moment. Pajani imene inali saddest moment. Timafuna tikana konzanso zinthu. Okay, and mwina akufuna udziwe chifankhani ya DJ Zimbabwe ina samadziwa kuti zinachitika choncho. Ndesinatani after muda atakuchotsani kana semali mana kuchotsani page ija inamba umapangidwa lani. Ubale wanu ndi DJ Zimbabwe unapitira motani. Adatichose ifeyo tinavomeza kuti tata tinalakwisa. Tinalakwisa. Okay. Komano kuti tipitirize chifukwa moyo utiza kwisabe. Tisapitenso kuti tikatenge page ija tibweze. Wenera tipange create page yathu. Okay. Pamene tinapanga create page ina ndikukakonzanso ubale ndi Zimbabwe chifukwa zingavute zingatani Zimbabwe ndi chiyambi cha MADA ndilinda ndesi tingakhale kuti tili ndi udani ndi Zimbabwe ifeyo ndi amene tinalakwisa timayenera kukampanga konzati kuti taona zola kuika izizi bwanji pakhale chonchi Yesu atiuze kuti izi kukhala bwanji. Okay, after mundatifotokozera za DJ Zimbabwe mwina anthu ena akuzomafusa kunena kuti mu entertainment industry nokano kani ma comedians, ma actress and actors, ma artists osiyana kani ma public figure amene mwina ndi ma changes anje amene makumana nawo nokano so pano mu industry mwina amene munkaziyamba zinthu zisimukazo zoti kumazakhaso izi munakumana nazo within mwina ndi zinthu ngati zitizo ndipo zinthu zimene zizi mwina zingakhale mu perspective yanu zingasoveke bwanji kapena Malawi yakwenera kupanga pochana tokazi kupasana mavuto mu industry mukapena zikhoza kukhala choncho ndi mavuto ena aliwonse amene mungawachule toka sindi kuganizira kuti pali vuto limene timapasana kwa ifeyo kwa ifeyo mwina anthu amapasana mavuto tisayankhire koma ifeyo sitinaonepo vuto limene nalo koma ngati comedy kumene kukuma comedy ndikovuta tifuna kuti amalawi besa napanga accept kuti kumalawi kuli ma comedians ama mmene zimakhalira ndi comedy industry ndi zimene ma feedback kapena ma comments amene ma comedians amakumana nawo ndi industry yonena kuti kwa Malawi sinavomereza imapangidwa fight kwambiri so ndi ma challenges onde kuti timakumana nawo ambiri zitipanga compare ndachina ndani kiki ina sinakhalapo ku Nigeria
definitely creativity yayineyo singakafanani ndi ya ku Nigeria chifukwa wana amapanga discover zinthu mwina ineyo ndikuyenera ndipange discover moyo wa Malawi mmene ulili ndiye ndibwera ndi joke yoyenera ndinda Malawi amafuna azika ndipanga compare ineyo ndiwa iwaja nditha kusiyana nawo chifukwa cha zinthu zambiri tikatengera support imene ali nawe waja chilichonse chawo chitokhala kuti ndi chabwino tikatenga entertainment ya kumene kuchapa ndese angandipange compare ndi ine amene ndikungopanga struggle kuti at least ndibwerese chifukwa inenso ndikupanga zinthu chifukwa yoti ndili ndi passion usanena kuti ndikupanga zinthu chifukwa yana kuti kumapeto kwa chinthuchi ndikuziwa kuti automatically ndikakujambula video izi ndi ndalama ndasama ndigwese mphwayi chifukwa chinthu ndipita ku YouTube ndi Amalawi angati ma videos anga amaonedwa ndi Amalawi angati anapanga subscribe anthu angati ndochepa ndama ndizunza andikulise mutu azifineyo pamapeto ndipindula kuti waja onera video yet sindipumapeza phindu. Alright, awo ndi mwina mavuto amene amachokera from mafans ena amaitcha kuti cyberbullying and whatever. Cyber. Okay, mwina nthawi ina mufuna kupanga collaborate ndi fellow comedian ka mwina artists zimatha kuona ndiyena kupanga comedy ndi nyimbo pena zimatha kutheka. Mwina when you want to approach somebody mwina ndi mavuto anje amene makumana nawo kapena pamachitika zinthu zotani kutengera mwina munjira imene yoyo. Ya ngati tayesapo kuti tipange collaborate ndi anthu osiyana-siyana. Okay. Ena tipanga approach kuti tipange chakuti. Chifukwa pakati poti naona ndithu mutatulusa Save the Dead ndi Mr. Jones. Oh yeah, ukwatumana. Unali ukwatovuta. Okay, izo zote kambabe koma mwina nkhani yeni kale ababa collaboration. Kuti zimakhala zotani kapena zimayenda motani kuti mukafuna kupanga collaborate ndi munthu wina. Zimayenda motani ma challenges mwina amene makumana nawo when you want to collaborate with somebody. Ndizovuta chifukwa anthu amafuna azipanga collaborate ndi munthu amene akumuona kuti ali pa level yawo. Ndo beba bwino kwa basi. Okay. Ndizovuta pakapo ma situation ena akachi bwana ena akensa not zokhumudwisa zimakhumudwisa ndiye palipena mango siya kuti mwina ndidikire kaye anthu andasiye kaye ndikazafika mwina apa ndizakwanisa kupanga collaborate ndi hawa ndizakwanisa kuweka ndi anthu hawa. Okay. Na siye kaye. Alright, mukufotokoza ndithu koma mozimba. Mwina mutiuzeko mwina chitsanzo cha situation imene inachitikako. Mwina it can be behind the scenes. Zinakuchitikirani ndithu zina zake zonena kuti mukaziona mata ababaja zinavuta ndithu zinthu sizinaende. Muna mukupempha collaboration or the vice versa. Mwina mutatiuzako situation imodzi imene mwina inakuchitikirani kunkhani ya collaboration mwina ndi anthu ena in the industry. Ndisanene tichula maina itasachula maina mabadaga ndikukumbukira imozi ina yake nkulu ina yake nchola zimachitika pange kolabo. Okay. So inoyo mukhala mwako ni mwakuti ndisanene kati sindinena koma ndikungokumbukira akuti mumavala masketi afupi. Okay. Akufuna atanthauze zili mu concept mwamu kuti ndizabobo tangotumiza chitonsi utavala miniskirt ndione kuti ukavala miniskirt umaoneka bwanji okhaniya zokomedi zomweziso. Okay. Ayiwawa ngati zili zapaseti tidikire paseti ngati zitumizizana so zinthumizi chabwino ngati wavala dress ungokwinya chone nchafu. Okay. Then tinangothera kuti basi umatha kucheza brother nde tinangozisiya tinaona kuti comedy yamwe yakumalawi makachafu. Okay, mwina amene akunena program imene anthu amakonda kunena kuti even ma artists achitsikana kukhala comedian tikamba kukhala actress amakumana ndithu ndi zinthu ngati zimenezi mwina when they want to collaborate ndi munthu amamuna
mwina ndi langizo lotani limene mungampatse kuti athe kupanga handle situation imene niyo mapangira handle mukakumana mwina ndi situation ngati imene yoyo? Discipline. Okay. Ndiyofunika. Kuzisunga ndiye khalidwe. Uziwe chimene uli. Ukaziwa chimene uli uyende mmene munjamo. Chifukwa nthawi zambiri umazaluza value chifukwa cha zinthu zopanda pake. Nanga ndikufuna collaboration. Ndiye munthu onereso. Yeah, okay. Tipite mwina back kunkhani ya jokes. Anthu ndithu anaona mutayika pa social media vanu both inuyo ingakhale jokes. Sina ngawo save the date ndipana ita kuikani no start awiri pa pa 7 January. 7 January. Kweni chimachitika ndi chana anthu ena mwina sana ziwa nangoziona zinthu zitekena kusazizira. Sana ziwe kuti kodi achina Linda wa mwina alibe zibwezi zeni chibwezi chawo ndi anali jokes ndeni fiya kwatira. Guys. Yeah, komano zinali zabwino kwambiri. Okay. Prank imene ijayo ndimakonda ita bwana so ya mtundu wacho mtundu. All right. Of course ine sinayembekeze kuti mwina zikhala mwacho nchija kuti anthu ena azitenga kuti za serious anthu akaona kuti munthu ndi wa mu cathedral ndi akuganizira kuti chifukwa cathedral imakana tu kwatu anthu awiri. Anthu anakhulupirira kuti awiri amu cathedral kakwatiwa ndi mamuna mmodzi. Sina anthu amatha usintha. Komano chimene chimachitika pamene paja mana isankhala anthu ovuta. Inali project. Okay. Timene timaweka. Inali project yabwino kwambiri. Okay. Ndi Mr. Jokes. All right. Zinangokhala kuti mwasoka project ija sinafike pa mapeto kuti amalawa ayone kuti ndi. All right. So okay, ndi mmene tikuchezera ndi MADA komanso Linda mu studio muno. Ndiye tikupitirirabe ndi program ya all the way kuno kumakosana. Muli ndine Mary Moyo mukhale pomwepo pamene tikufuna timveso zina zambiri zokuzana ndi MADA komanso Linda. Ndiye tili pomwepo ndithu tikufotokoza kunena kuti inuyo ma comedians, ma female comedians amalawi muno komanso mapasa. Chinthu cha mtengo wapatali ndi. Ma twins mukati mapasa atu anthu aona ngati onyoze. Chabwino my identical twins. Okay, anthu akamakuona nimukupanga makomedi, mupanga pa social media paja mukuyika ma clips anu amangoti mwina zimene mapanga ndi zimene zizoka. Ndizitakhaze kuti mwina za comedy zizalephereka sizikutheka. Ndi china chiti chimene mungapange kapena ndi china chiti chimene mapanga besides kupanga ma comedies. Yeah, comedy. Tichosema onena kuti za comedy zilephereka. Za comedy sizilephereka sizizalephereka. Izi zichitika basi. Mpaka kale. Okay. Koma tingoyankha kuti mwina besides ma comedy. Okay. Yo, choyamba Uyu ndi spokesperson Sole. All right. Oh, yeah. Public relations officer. choyamba ife tinachita sukulu tukukachenjede tinafikako. Chifanthu twamaona ngati ndi sukulu iru ayi. Maka ngoze gwira paja kuonena kuti MADA ndi Linda ndalomwe. Basi amazakaika kuti MADA ndi Linda ndosaphunzira ndosowa chochita. Koma si choncho. Sukulu tinapita tu ife. Tinachita ukachenjede wa community development. CD. Okay. Yeah, tiliso ndi program yathu. Ya reason with her. Okay. Takhala kuti sikuti ili settled bwino koma timapanga run program yathu imene ya reason with her. Defense Linda kodi advanced diploma, ma advanced diploma mu community development. Okay. Yeah, ma diploma ordinatenga ba search. Right. Ukachenje de search technique. All right. Yeah. Okay, so besides kuti mwina za comedy zikuyenda mwakambaso unena kuti you have mwina
ka project kamene mukacha kuti listen with her mwina mutango tifotokozera kuti listen with her imayenda motani kapena mayendetsa motani kapena mmatani chifa listen with her ngani ineyo kuimva ndiko zomanena kuti mwina mumango muza muno maganizo akafuna maganizo ena ake kupanga reason yeah mwina tango tuzane in brief that is and the initiative imene timadira ndi girl child okay timapanga naye reason mundira zosiyana okay tipanga naye reason ngati akufunikira material support ndiye kuti ife tili pamenepo kuti tigwire naye ntchito munjira imene ngati ayi kuli kuti tipange naye reason kuti mongo yankhulani timapanga choncho timayenda maskulu bwinobwino zinthu ngati zimenezo yeah alright mwina anthu akufuna atadziwa kuti mumakhala kuti nthawi imene nanga mmayankhulana ndi DJ Zimbabwe mmalumikizana naye kupanga mapeji kukusunthani apa kufika apa mmakhala muli kuti chifukwa mwafotokoza zoti munalinso pa social technical kumene kuli ku plant yako mkuno ndekweni mmakhala kuti mwafotokoza so nthawi imene mamba ma videos amayi anu anali pompo kumene kuli kucholo ndemwina anthu afuna atadziwa zoti kweni MADA ndi Linda amakhala kuti ndifuna dual citizen mukati majo citizen kublanta kuli nyumba yathu cholo so kuli nyumba yathu anthu akucholosa ngati loletu kuti fe tizapange seto kublanta mwaji bwana alright pamene kudzako kuli maziko athu wana nthawi imene timalumikizana ndi Zimbabwe masiku akulumikizana ndikosavuta kumana timakhala kwambiri kublanta ya kucholo ndikwathu koma timakhala kwambiri kublanta yakunoka alright nditi kamapita kumapetopeto kwa program imeneyi tikupita kumapetopeto kwa program imeneyi all the way tili ndi tradition kunena kuti mutitchulire ma top 5 artists public figures anthu amene mumati mukamaona mati akuti amandisangasa ndimakondwera ntazagwirana uko ntchito olo ndimakondwera mwina atadzaoneka one of my videos ndipo mulipo anthu awiri tinena kuti ikhale top 6 MADA atchula atatu Linda atchula atatu mwanena kuti amene amatisangalasa kati mafuna kuzagwirana nawo ntchito amene mumati mukaona mmakhala motivated kuti uyuyu ndi anapita patali ine ndimafuna tazafikapo nditazapangako zimene amapanga nditazagwireko sona ntchito number 1 ine nyauyu amandisangalasa kwambiri titakunena kuti tonse nyauyu amatisangalasa kwambiri courage yake mmene amapangira zinthu zake creativity yake nyauyu amatisangalasa kwambiri number 2 the favorite number 2 amatisangalasa Pixar and Sangalasa. Pixar and Sangalasa. Come on, can't hide. You know they hide. Free. Lulu and Sangalasa. Let's just go na mwajita kuiga matisheti. Mwana fra matisheti taina yake. Okay. Tikango tunanaye kwa tunachedwa. Okay. Tawo sina itamamile. Okay. MADA. Akwana atatu kwa duhu. Oh. Danu, sikuti ndikunyonyomala. Ndayankhula za danu chabwino awandisangalasa kwambiri. Wina sikuti ndikuchita kuganizira tu ndikungokhala kuti ndisankhepo kuti ndichule fuka anthu ambiri amandisangalasa kumasanga matopo. Anena kuti 6 atatu. Nachira musavuda atatu. Sinanga wachula kale my favorite. Nachula danu. Drea mwasotu akumani bwelera mutu. Okay. Yeah, ndiwe. Wachitatu wanga. Uto wake ndima mcrash and this ndi muchula. Asizata. Anyway, abana 5. Yeah. Komaso yena ondoti ali ndi common interest. Yeah. Mwagamba za pixie kuti munachedwa. Tati Lulu. Okay, Lulu munachedwa mukanakwatana naye simwandeni. Anyway, okay. All right, jabwino. Mwina anthu akuzozo kuti MADA ndi Linda ali pa relationship kapena ayi. Chifukwa poyamba pajamuna kamba kuti anthu ena amaona ngati mukakhala twins ndi kuti mamuna ayo amakhala wanonse.
mwina anthu mutauza afuna kudziwa amakhala very keen kuti adziwe monga inuyo za maubwezi wanu amakhala serious komano Yesu ndi Ambuye zikonde kupemphera zichidwi chawo kwambiri achike pamwe nkhani tu ndi ya inuyo koma aziwe kwambiri kuti chidwi chawo ulendo ndo mwapa okondedwa zathu apa ulendo nthawi yatha maubwenzi anthu asakukhuzeni iniyo pangani ubale wanu ndi Mulungu focus on God focus on the Bible kusala kuja upemphera chifukwa ife timakonda uli ubwezi mulibe that's what you're saying tikukamba tu izizi kuti Yesu ndi Ambuye ndiye bwezi lanu ndi Yesu anthu asapange seto ku zinthu zonse it doesn't matter umo ndimene kuchezera ndi Mada komanso Linda mu studio muno nde tikupita kumapeto kwa program imeneyi afotokoza kunena kuti za ubwezi wawo za zibwezi zawo zisakukhodzeni inuyo muyang'ane pa mtanda wa Yesu muyang'anire kwa Ambuye nde tikumalizabe program iyi tisanapite kumapeto tinaona pakati pandithu mukuyimba pamaoneka ndithu papeji panu paja mukutulusa ndithu nyimbo pena ngati kwaya choncho nde kuno mwabwera kuno ndikumakosana mutimbiretu kwaya ijatu ndiya mu cathedral so pano simungabwerese kwaya ya cathedral izimba mu mastudio ya Makosana chifukwa chani ndi kwaya yozozedwa ndiye kuzozedwa koso kuzoze kumakosana kuno mukuona bwanji uthenga wa Ambuye program iyi tikumaliza ndiye kumapeto kwenikweni tifuna kuti mutiuze mawu anu omaliza mwauza mtondo wa Malawi mafans anu mwina maprogramu amene mukubweretsa mtsogolo mu maproject amene you're working on oloso zina ndi zina zimene mukufuna muyambe oloso ndi mawu ndi advice zina liyonse amene mungapatse amene akuonera program imeneyi tayamba kuti mawanga omaliza sinanga mausanga khala omaliza komabe ati tenene omaliza angokhala omaliza mwana basi Ambuye adalise basi Ambuye adalise sizopheka kuti uyambe jani yako uzipitiliza anthu azuva ngabefula ndesi chantengo wapafupi ndi chinthu chantengo wapatali ife timathokoza sikakhala zoti muna sapoti imeneyo kulibe sikwenzi tili pamene tili lero ndi Ambuye adalise ondani Mungu tawo adalise mafanzi athu ndikoza mwati kwa mafanzi athu Ambuye akudaliseni kwambiri ifeyo timaenda monyonyo mala chifukwa cha inuyo ukaladi wathu umaonekera Linda mawako ndotani mawanga ndi abwino kwambiri ndena kumvekera mweke koma makamaka kwa anthu amene ali ndi khumbo lofunisisa kuchita chinthu kaya ali ndi luso lina lake kaya akufuna adayamba chinthu china chake chimene ndi loto lawo asagwe mphwayi asamvere zonena za anthu ndizokhumudwitsa kwambiri you know anthu ndiogwetsa mphwayi amafuna akukokera pansi ndi anthu ochepa amene angabwere kuona kuti ukuchita chinthu ndi akuze kuti ukuchita ichi pitiriza ukuchipanga bwino kapena abwere kuti ukuchita ichi kuti chikhale bwino uchipange chonchi anthu amadana ndi munthu akamapitiriza chinthu chimene amuna wachiyamba ndiye osagwa mphwayi osaenda monyonyomala koma mwende monyonyomala yes umwe ndimene tachezera ndi Linda komanso Mada iwo afotokoza zambiri za moyo wawo umene ayendera kukhala ma female comedians afotokoza zosiyanasiyana komanso afotokoza kunena kuti za ubwezi wawo anthuno usakukhudzeni ndiye mukhoza kupeza program imeneyi pa Facebook komanso pa YouTube channel. You can follow us on Facebook, Instagram, and you can also subscribe to our YouTube channel. You can follow me, Mary Moyo, on Facebook, Instagram, Twitter, as well as TikTok. So Mada ndi Linda analemba pa page bawo kunena kuti iwo abwera kuno kuzamenya mic battle ndesitingangwasiyasiya kuti akhale chonchanya mukazipita koma kuyenera kuti adzodze Makosana chifukwa iwo achokera all the way from cathedral kudzadzodza Makosana chifukwa iwo amayimba nyimbo zodzozedwa nde ine mundilole ndinyamuke pano pamene Linda ndi Mada akukonzekera kuti amenye mic battle. Thank you and goodbye.
tena zura Iyambeni. hayi sina wankhanza yambani Iyambeni ndikubweleka msamathi sekelele iyambeni. hayi fe usekelelani kati tiyayambeni muyambe anthu aone kuti inu so usilu wanu wathera pati Iyambeni ndikubepelesana. tiyambe iwe na chiphono chimutu ngatifuwa tiyeni isateni mani tiyeni mutu wopanda nzelu wabwela kuzatani kumakosana komadi tikutaniko tiyeni zipita